Kaṃṃoolol Anij ṃoktata kōn oṇaad kab jouj ko an ñan rein nejin im jibwin Deacon Joje Lañrein. Ilo iien in, joḷọk aō bōd ñe enaaj bōd jet naan ko. Ij kaṃṃoolol Rachel kab Jason kab rein jatierro kōrā im eṃṃaan jiṃor ilo aerro eto bwe aḷap in aerro en kōjeṃḷọk pād in ad wōj jibboñin rainin ippān Deacon Joje. Kaṃṃoolol irooj ro an Rālik im Ratak jiṃor ñe rej pād ijin, kobaik er āinwōt ke ṃanit eo in im jej aikuj in kautiej er bwe kōnke er eo raar kajjitōk naan eo. Im iban kōnono kōn aolepen total in jipij ko an rikaki ro ad ro raar bōktok im kōjeraaṃṃan eok im letok naan in jaaj ñan ro nejim, jibwim, ri-ṃōj ro, jeim, jatim. Jet naan ko rekōṃṃan bwe en maraḷọk im jako būroṃōj ippaṃ. Āinwōt ke kwaar ejaake baaṃle in eo ekabwilōñlōñ ilo mour. Ña ij watōke ej juon history in bwebwenato. Wāween aer jutak ijin iṃaan. Im kōmij jab lo eok. Meñe kwōj pād ilo juon tōre eo enaaj kar alikkar, ami reiwaj im lale eok ṃaan. Ak jān an lōñ armej rein, jibwim, nejim, jatim, kadkad ko wōj. Ekwe ekōṃṃan bwe kōmin jab lo eok kōnke eṃōj aer oror eok kōn iọkwe in. Iọkwe in kwaar kōṃṃane ñan kōm wōj jiṃor eo ejeji waan. Ijeḷā ke ajri rein wōj jibwim, nejim, jatim im jeim ilo kadkad ko. Ear jet ro kwaar jab kōjool er ilo mour eo aṃ. Mekarta ñe kōm wōj lōñ. Ak kwaar kōṃṃan bwe en joñan level eo aṃ wōj jiṃor ilo mour in kanniōk in jej mour kake. Kaṃṃoolol, inaaj bar ba Baruwe Lañrein eo ear ejaake baaṃle in bwe en maroñ in joñan dein. Im ña ij watōk Baruwe, ij watōk ilo kajin Ṃajeḷ, ij likūti ṃōṃaan im ḷōmān. Ejeḷā lik im ṃaan ilo kajin Ṃajeḷ. Ejeḷā ta eo en kōṃṃane ñan baaṃle eo. Im ña ij bar watōk eok jeō, ij watōk eok ke ej juon eo kōrā im ear jeḷā pād kōtōmḷap ilo an jibwe pein Baruwe Lañrein. Kwaar kōrā in juon jabū eo. Kwaar juon kōrā in lale. Im kwaar juon kōrā eo me ej pād ikōtaaṃḷap ilo kadkad kein jiṃor. Aolepen wāween kein, O Anij, kōmij kaṃṃoolol eok kōn Lindsay im ak eḷaptata ña. Kaṃṃoolol Ullepa Jọọlwe eo erūtto tata ilo baaṃle in me ear kanooj in ejaake bwe en juon baaṃle eo epoḷapān ñan kōm wōj jiṃor. Ekarta ñe ejako, ak eḷtan pein kab mour eo an epād ippān rein wōj nejin im jibwin barāinwōt. Ear juon eṃṃaan eo ettā ilo ṃool in kar jab kōnono. Ñe en kar mour aolepen eo nejin lio en bad rūttoḷọk in kōrā eo en kar bōk kōnono eo an rein mejimeañ, jatūmeañ, im kadkad ko wōj. Im ilo ṃool in kar jab bar kōnono kōnke Libera im ro jet eo ej itok jāne en kar bar kōnono. Ña eo ña ij pād ilo line eṇ kein keemān. Ña ej nejin Rachel. Ak im bar juon nejin Ḷejeje epād jekane, Tamine. Ak ij kaṃṃoolol bwe Rachel im Jason kab rein rej itok ilo baaṃle in, Jeti, ear letok bwe ña in wōnṃaanḷọk ilo etan armej rein ij kōnono kake er. Epen iien in ñan ña. Ak ña ij kate eok bwe en eṃṃan ṃaan etal in aṃ. Mekarta ñe iar ba ñan ḷaddik ro ak nejirro ke ij jāmin kōnono bwe epen ñan ña. Ak iḷak ilbōk ro ej letok bwe ña in wōnṃaanḷọk āliktata bwe in kōjeṃḷọk men otemjej. Kaṃṃoolol Anij kōnke ij jeraaṃṃan bwe ij pād ilo iien in eṃōj aṃ dọkḷọk mejaṃ. Mekarta ñe ij pād ilo Ṃajeḷ, ak iar kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ letok eō ñan ijin bwe ña in maroñ in lo aṃ jour. Kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol kōn aolepen wōntotal in mour ko aṃ. Kwe juon kōrā eo ettā bōro, jeō. Kōnke kwaar jab wōt kabuñ ko kwaar pād ie ij bar āliji āinwōt an kar MC kwaḷọk. Ḷe nejū ke jabdewōt kabuñ eo kwaar etal im pād ie ilo joko me ejjab kabuñ eo, ak kwōj wōnṃaanḷọk wōt im pād ie kōnke ejjeḷọk aṃ ri-kōjdat. Aolepen kabuñ kwaar pād ie. Kōn ḷōmṇak in ke jej jab mour kōn kabuñ. Ṃool ke jej kabuñ, ak mour eo ej pād ippaṃ ej bōro. Bar juon alen joḷọk aō bōd ñan ej bōd aō kōnono. Ak ij likūt MC eo an im kobaiktok ippān baaṃle in. Āinwōt juon eṃṃaan eo nejimmen ak kadkad ko wōj me ej pād ippān Jeti im kōjparok baaṃle in aerro, ro jatierro, ro nejierro, ro jibwierro. Ilo an oṇaak er im ejjeḷọk aluarro. Im ikar jab roñ an aṃ ba naan in tok ñan ña. Ej naan ko jet ko me rejjab ekkar ñan mour in armej, ak mour in juon kōrā. Iar jab roñ aṃ ba ḷajiṃoṇ koriab. Jān jinoin arro jibwe pein doon im lale doon, tok ñan ke kōmootḷọk jān eō, iar jab roñ naan kein. Ak ij kaṃṃoolol bwe ilo aolepen baaṃle in im ij jeraaṃṃan bwe in eḷak bar watōk ñan jikin, Irooj jeḷā kajjieō im Irooj enaaj lale eō. Ak ekadik kabwilōñlōñ jeō kōn an lōñ jibwirro, nejirro, im kwaar jab ṃōjṇọ kake er. Ak kwaar kōjparok eok juon wōt aṃ maroñ. Eban aetok aō kōnnaan bwe jouj meḷeḷe. Ak kōnke jeṃḷọk eo ij. Im ewōr juon naan epād ippaṃ. Kwaar rot ilo būruōṃ im kwaar lo ilo mour ko aṃ. Āinwōt aṃ kar bubu juon bujen iọkwe ñan ajri ro nejiṃ, jibwiṃ, kadkad ko wōj. Im kwaar kōṃṃan bwe iọkwe aṃ en pād wōt ippāer. Rainin, reban ba, bubu kwōmaroñ ke bōk aikuj eṇ aō. Nejū, ṃaṃa kwōmaroñ ke bōk aikuj eṇ aō. Jeō kwōmaroñ ke bōk aikuj eṇ aō. Aolep kain aikuj kwaar bōki. Jekdọọn ebooḷ armej nukuṃ kab jatūṃ, nejiṃ, kadkad ko wōj. Kwaar jab ban er ilo mour eo aṃ. Ak eṃōj aṃ kar buuj juon bubu ikōtaan rein nejiṃ. Im eḷaptata, im etan naan eo kwaar kwaḷọke, ke kwaar mour kwaar ba, bubu wōt mej. Juon naan ejenolọk ilo kajin Ṃajeḷ. Bubu wōt mej. Unin aō ba bubu wōt mej, kwaar kōtōpar aolepen aikuj ko an rein jibūm, nejūm, jeim, jatūm. Ilo aṃ kar watōk er ke rej juon wōt ilo ḷōmṇak aṃ. Utiej im meañ wōt aolep, kwaar kautiej kōmeañ aolep. Ilo tōre eo kwaar mour, iar wōr wōj ñan eok. Unin aō ba naan in bubu wōt mej. Rainin eroḷọk, kwaar ke kwaar kōṃṃane, ak kwaar buuji. Eṃōj an jeṃḷọk iọkwe eo aṃ ñan kōmwōj aolep. Ñe kwaar door ilo būruōṃ kab mour aṃ ke bubu wōt mej. Naan in ijaje elōñ eṇ ej kōjerbale. Ak ilo ṃantin Ṃajeḷ in, jej kōjerbale ñan tōre in. Me epen ñan kōjwōj jiṃor. Bubu wōt mej. Iar bar wōr ñan eok. Im wōr ñan kōmiro lio jatūm rein bwe ren jipañ tok ṃōn jar eo ilo aerōk. Ejjeḷọk juon naan eo kwaar kwaḷọk. Ejjeḷọk juon naan eo kwaar ba. Ak kwaar kōṃṃane jān salary eo aṃ make. Kōmiro ar rein kōṃṃane jān salary ko amiro make. Rainin ewōr eḷtan peiṃ ilo ṃōn jar eo aerōk. Rainin kwōbuñbuñ ilo aerōk. Ṃōn ḷap. Im ijoko jet. Aolepen ro me raar kōjeraaṃṃan ṃōn jar eṇ an UCC ilo aerōk. Rejeḷā ke ewōr ijo kuṇaaṃ. Eḷap kuṇaaṃ. Bwe kwaar taeḷe lokatok. Kwaar taeḷe opiij eṇ. Kwaar taeḷe ṃōn rikaki. Im kwaar taeḷe ṃōn ṃōñā eo. Eḷap kuṇaaṃ jān ro rej pād ilo aerōk. Kōn jeḷā Anij in aṃ. Im ña ij kaṃṃoolol kōrā in rikaki ear kwaḷọk ke jibboñ. Ke kōm ban meḷọkḷọk eok. Kōm naaj meḷọkḷọk eok ilo bubu in, ak ilo watōke kab karōke. Kōm ban meḷọkḷọk eok je Deaconess George Lañri. Im eban aet eo aō kōmeḷeḷe bwe ij epeḷọk kōn būroṃōj. A ij ṃōṇōṇō. Ij ṃōṇōṇō bwe aolep rikaki ro wōj im ro raar kwaḷọk, rej kwaḷọk kōn wāween aṃ ettā ilo mour. Im ijeḷā ke kwōpād kadede ilo aelōñ eo an. Kōmwōj ej ḷoor eok je George Lañri, Deaconess George Lañri. Naan eo aṃ im rikaki raar kwaḷọke, ña ij kajjitōk ippān ro jibūm, ro nejiṃ. Kōmwōj aolep. Kōmwōj ej ḷoor eok ilo jinōk in kwaar kōṃṃane ñan aolepen baaṃle in. Im ña ij kajjitōk ippān ḷōṃaro nejū, liṃaro nejū, nejirro. Bwe ren ḷoor eok ilo kōṇaan in aṃ. Bar juon alen, ña ij likūt MC an iien in, ij likūt ijjepelpel in ke ej ukein. Mekarta ñe eṃōtḷọk Baduel, ak ij watōke ṃōṃaan im ḷōmen. Ṃaat in rainin. Ṃōṃaan im ḷōmen. Ejeḷā ta eo en kōṃṃane. Im ejeḷā ta wāween ko ekkar ñan iien in. Iar jab lo an tōt ioon kinien. Ear ṃakūtkūt āinwōt juon an baaṃle in rijjilōk. Ak ekadik pen bwe jen jidik bwe ej pād ippān lio erūtto. Im ippān ke ṃōṃaan rej ba, lejṃaan juri. Men eo kōrā eṇ enaaj ba kwōnaaj ḷoore. Kaṃṃoolol Anij kōn iien eṃṃan. Im ij jabdewōt, inaaj bar kōrọọl ñan MC ñe ḷōṃaro nejū raar bar kakkobaba ilo naan eo in. Iọkwe je, koṃṃool kōn ajri lōñlōñ in wōj. Im ijeḷā ke rej jeḷā kajjiō. Ak koṃṃool kōn ke ipād im lo jeṃḷọk in aṃ eo Anij ear bōk eok jān kōmmen. Ekar jab jeṃḷọk aṃ men aikuj eok. Ak jikuuḷ ko aṃ ñan kōmmen, kōmeañ naaj ḷoori. Ña kab baaṃle aō, ña naaj ḷoori. Āinwōt aṃ kar kōṃṃane juon jinōk eo eṃṃan ñan kōjwōj aolep. Men in wōt, ebar kōrọọl ñan MC. Okay. Jouj im, can we give them, the people are here? Jouj im jijet, joḷọk bōd. Eṃōj an ṃoottok armej ro ñan bok ṇe. Ak jej kaṃṃoolol bwe rebar letok jidik iien, ewōr juon etal rej kajjitōk bwe ren wōnṃaanḷọk wōt. Im naaj leḷọk bōlen ñe aetok 3 minit, ñe aetok jouj. Ñe inaaj leḷọk ñan rūkaki Jimson kab rūkaki eo an eḷap, rūkaki Paul. Ilo tōre in jej kōttar wōt, etan ijo late Deaconess Josie Langrin enaaj babu ie, ñe koṃ jouj kadeḷọñ ilo telephone kaṇe ami ro me rej jeḷọk aer poub im ewōr aer iien itok ñan jikin kalib. Etan ijeṇ ej ba Mount Olivet Cemetery. Epād ilo Renton. Kwōj kadeḷọñ wōt Mount Olivet, enaaj waḷọk. OLIVET. Mount Olivet Cemetery, epād ilo Renton. Ijo late Deaconess Josie Langrin, eo jineer, eo jibwid, eo jinen bro ippād. Ālikin kalib, Jenaaj bar jepḷaaktok ñan ṃwiin ilo awa kaṇe 6 awa. Ruṃwij tata. Enaaj wōr jidik iien an baaṃle kein kōpooje jọteen in ñan adwōj kaṃṃoolol Anij im aer naaj kaṃṃoolol koṃ ilo ami kar maroñ kobatok im jipañ er ilo utaṃwe in eḷap ñan er. Jej kajjioñ bwe jen diwōjḷọk jān ṃwiin ilo 10 awa jọteen in ruṃwij tata. Bwe en ejjeḷọk complain jān neighbor. Āinwōt aō kar ba, kōjeañ kōjparok e bwe en ro tok ālik ren maroñ bar kōjerbal ṃwiin. En jab ṃōj in ad kōjerbal, ebōjrak an ri Ṃajeḷ kōjerbal ṃwiin. Ak kōjeañ kate kōjeañ bwe en eṃṃan jeṃḷọkin ad, bwe ro jet tok ālik renaaj maroñ kōjerbal ṃwiin. Āinwōt an peḷḷọk ñan overnight. Ekwe. Joḷọk an Rachel kab aolepen rein jatin kab kōmeañ ḷaptata leḷḷape. Eḷaññe tale eo jaar ba kiiō jeban kōttar. Ekkar ñan armej ro rej bōk lorjake ānbwin e. Ña ij ḷōmṇak rej pād jāne Naṃōj ak rej jañin. Im kōn men in kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt. Im jenaaj kōtḷọk ñan armej ro bwe ren tok im kili bọọk kā, ak ṃoktata ledik ro jouj im bōk men kā bwe im kōjeṃḷọk ami pija ñe pija kab lale mejān in me aorōk ippād wōj. Ṃokta ṇe rej itok kiiō bwe ñan kili bọọk ṇe. Innām bōke. Ḷadik ro raar kadeḷọñtok bọọk eo, jouj im bar pojak tok ñan ami naaj bōk naṃōjḷọk. Ak kōjeañ ej wōnṃaanḷọk wōt kiiō. Im inaaj ba armej ro ren deḷọñtok. Ak ñe koṃ maroñ naaj tūmi jaki kaṇe im ledik ro. Im ḷadik ro rej bōk bọọk ṇe ren jouj im wōnṃaantak ñan e. Ledik ro nejin Leibe, ren tok ñan ijo im kōjañe al eo aer ilo aer naaj bōk naṃōjḷọk leḷḷapen jibwier. Check. Check. Ṃakūt wōj im kanne wa ko. Ḷoreḷọk waan. Ānbwinne enaaj pād ṃaan. Āinwōt aō ba, kadeḷọñ Mount Olivet Cemetery ilo Renton. Ijo jej jipādekḷọk ṇe. Awa ṇe kiiō 51. Juon jimattan ej awa eo jej kajjioñ bwe jen kōṃṃane kallib ṇe. Service ṇe ilo lōb eṇ 1:30. Jān ñan lōb eṇ ej at least 27 minute, 27 minute. Kanne wa ko im jipādekḷọk.